barua yako nimekwisha ipata sheri, nia yako tupendane wawilio, nikatai lakini kitu kimoja naogopa wanaokupenda watanipata mimi masikini, naogopa hali yangu ya unyonge sijiwezyo mamaga. Elewa wazi kama tutapenda nao, mabaya mengi yatanifuata, na mimi mwenzio kamwe sijimudo, na kuomba ukikirio mamaga. Nakupenda. Ini vele dalan ya. Ya. Odi dalan ni. Amate. Wani yalo be ne ndo kuso ya. Mapinyu kube malich. Pinyu kube ya mo kiwi kadani ngata ni ya. Watin riti ane. Ku yalo biro kata ku monde pu. Pinche no ruchan. Hey. Iri, nama nikah. Kapan ni dalan ni? Dalan ni ada kilo kan di jilo sedara ya aja dalan. Kata ngam ni jual deo. Kata we nyama kujual dia. Kata nyala beda ni nikah dia. Wadiga. Agak safari ya. Yang safari baju kedua ke. Punya lo ciang tu ni malo. Ciang ni malo ni. Wari sana matinya. Nata memangnya apa ni? Apa arem? Embui ka ya. Mana mutaja ya. Uluru. Jadi kau ni no ngena biro koso ya. Sibur. Umuga. Sibur tane ni dah tani, jangan ni malu balik. Buiwad wata ngomoti ni sibur. Angomoti ni. Mera, na kia olo mera. Ya kasani. Tiure. Ya. Tiure olo mera. Sibur wana njot. Kari itu juga. Ada dalan ni. Awuto gigi kubola sikilwat banu malik. Awuto malik. Mera. To apa ni ticu? Ya Nairobi. Ticu. Ticu tiure malik. Buiwad ni ni sukari. Mera. Sukari ni mana? Kawan kamai kakak wadah kaluka. Ni ada dia. Oma bedi mera. Boma kucangnya ni jaboma. Kok. Oma ni. Oma. Apa ni? Mai kata ini ka. Mama kata daka yang ni orang iwe. Wane. Orang malu dia. Mereka ni. Mau kata ini ka. Ratu wana be ana no ini ko. Kata pink. Mata ngata ke ciemo. Mera sampai mama daka mana. Nyaki daka kit baru ni daka. Maka ini orang tu mugi ko paramo. Dia lagi tu pink bende daka. Iko kama maliji, Siburu wachora ko. Ona pini. Aiko maliji. Obonge mataji. Obongo taji. Aiko maliji siburu. Besonde mama dalaka. Mawandi. Kamora wako siburu. Kalu kawa wan mabe.
Koso inyiero ngima madago kapa. Ain sawa Sibuor. Ji chako mana gi ka, ichako gi ka koki dhi malo. Kama inyiero ngima na madago kichunyi. Kata wan matidi neno koro wagika, mineno wagike. Ne wagik mana ka nikech nwachako gi kama ne nitie. Koro kichako gi ka, Nichako gi ka. Nachako gi ka. Yambo. Maler, makodi ni. Koro pari ne chal gi para ma. Mari ni to beti nyien Sibuor. Mari ni to beti. Omera. Awuotho gi gik molos gi lwet dhano Sibuor pok apimoni. Adacho gi gik molos gi lwet dhano, ing'e ni chuny boma kuma wantie cha. Kokimako mano bongo, jal man malo ni, to ok inyal Sibuor. To ma winjo ni machieng' lawo ji gende ga ndara ni. Machieng' ok dhi nyalo. Joma tich gi tek e dala cha, en ng'ato ni Wanjiri. Wanjiri biro kane ka. Mwende be ni dala. Mora be biro ka. Mweni bende ni ka. Koro ka ok ibedo mana gumbo, jal man malo, Sibuor ok inyal. Ok awuoni. Ok inyal. Jogo okichore akicha maka bonyi chwadie dalane. Ka bonyi chwadie dalane, Sibuor mulu. Sani tinde yeni pente mara jogo tinde ko kwani ka bonyi chwadie wa jogo ne to ginye ni mwiseluogi. Koro ko kinyalo piny motegno king'iyo koni ng'iyo koni. Sibuor ini chiko. Koni acha ni kao nyakani. Omera an mana gi nyar ginene, nyar Kitui. Mabe wasomo kodi ni kia Kiswahili tesaro nyakoni na. Ogala Kiswahili puonjori apuonja mos. Sana dong marany, sana dong marany ko. Sana dong marany ma biloso ge wasonge. Sana wa Kisungu ma biro duogo dala ka wacho malich. Kora kimesunga kendo. Akinga kata dokni kati duong kama. Gini bila do kasi winjo kaka ji wacho to ikike kama nyithindo tuge iduoko wi pe to ipi donjo mana e kama ji tuge iduoko wi koro idoketi gimoro week Sibuor week idoketi yani nyuoni manyien kati iduoka pachi kata ji jomoko neni wacho ni ng'ane to yamo chalo gimosebege mo to in eling' aling'a gimidwaro emidwaro in eming'eyo kindi wuon an Sibuor nyithindo mana donjo week mar adek, mar ang'wen, Sibuor aboma, abuga charo nyar Kitui. Nyar Kitui obeko. Awachone mana weche adi, akone ne jaber, anti chunye oseyie kodi. Stel maneno ka ne wuotho chweyi goni, chalo ni in manobongo chako kodi ti. To nyathino kowinjo kamano, to wacho mani an aseyie, wadhiyo. To konanye oda, ot mani kodi nena dhiye kaka oda mar mabati kuma ne wachako gi piny. Obiro yudo kan gi godhro malich, godhro ma minista ne Gavana. Kom kende lich, kom nyalo keto kaka idwaro, kiero nitie kamoro miyudo gi ka. Kom no sama tin, olokore mana ne. Inyalo neno kama. Kiero be Sini. Mano, gima ok rany, kata in Sibuor adwa ni bibi chuny boma, iyude kata nyathi moro. Anakia dhoko mera. Abiro dhumni. To korani mako lweta kama jirie. Ji abiro dhumni awacho mana weche An dhok liundo chieng' komodo, Sibuor mamana. Dino muga, iluongo diek chamo wendo ne. Ibe wacho ni dhok liunda. An Sibuor, omuga, awacho weche Leo kadonjo iri. Weche le kasi ng'eni gima timore maber gi Kitui ok gichiemo ahinya. Gino gichiemo ahinya gipogore gi kayuochwa mamoko. Ng'ate moni wuotha idhi wach na dhok ni ikelna madang' mane ngima madago. Nyasaye olocho. Sanduka no. Sibuor kikiluo to piny magi gigi wuoyi wa. Magi meka. Walemo ni. Jibuka wajono. Kaloso gimoro ka donde wariwe lwetwa. Nyeno jogo ma seche gi samoro Kitui osechwako ni gimoro. Sibuor to koro makuondo donge ni chamo do koso mama ti. Mano manyocha. Mano manyocha. Yoro ni go makalo. Yoro na go makalo. Donga koni ni achiewo emomi achiewo seche gi. Na tiyo ma o. Na tiyo ma akia ni rutio boma bila. Omato mano tich ang'o bwana michalo mana ng'amo tere od twech. Yedhi ng'ato nyalo tiyo tich moro mene ni kamiti. Ok en kamiti. Basi yo kamati pesa gi bokane kuma dhiye. Apenji loko ni kamiti di dala ka. Omera. Kare nyalo bedo jela. Inyalo kata tuye jela oko. Ka koro ma sandore ta onge nyadendi. To koro
koro kan gina rende to ke ade to nungo na dicho sibuor kanya rendi kibero ba ikoka winya la medo chie ani buoka yen ka inga to kwana mara mi go yin kibiro iparo mana gima ni bole ito nyarendi ka iro iparo makibe mane gima diko ni sibuor kikiluor atoti mara to nyaka keli sibuor kama kore yitiere yumuri ni ebe kalo muiwa oka nyeri muiwa na tio mera pokiti kama yitiere kai mapori nyependo nyalo lai sawa ma adonji ko ni chuibo to ni dai dikori mera we mora to ma ko watim na ngoi watnya dai le ngira be lato al na mu ni dai ma go biambo ada ki chuibo ka se be to waji ni me ma ke to mbele mo bodo biro bange mera ingeni pinkate kumera gwenka wada kumaji siku na mana nyumbi madangi tinda kamana mara dondangi ko yile ma ko yile na waji mar moso lweda ni mana yile babo moso lweda ni dijara buwana ni dinyo afate kamara ma chuni boma nyaka ku lakini ko ni kura yule ko afate sana oma afate mera lakini kikiluo sibuor kikiluo ngani adak meli tupe keman ko kanyo alote mi ko jamuri go kwa jamuri yuko ta kologalo tupe erodo bali kama alonde mi ko la tupe erodo machala mana lori wodwaro e kologo bana la pitela ani yeni kama era elwen yai Omara chubi tema yili chubi bara ngombo ma ito wana mari ala mo chiero to dekeni ala ki bo ko ti chwade chubi male mo chiedo omara ma ko to chitine tinde chama ya dangi mo kumwa no ko sokuru ko mwana mo surwa ko inyo ubende omara ko mwana gino teto ten lakini ko ni to ko inyo wa ko tade ko no mera ko ma do mami donga Mae oduma bwana. Ngeni oduma ni nakure to chieng nyocho rie. Chieng chwada pe nyocho rie. Chieng chwada pe mali. Yebe be some ka somana nindi to nindo tera. Oye usiko ma tete bando. Tete na timrana. Geriada. Oriado. Ni pango lai kayu kawi ne. To ge ba geriada. Vija ko so. Ika umwadi to podinge. Yo pincha umwadi to podinge. No yoni en kuone ni ochera koma ko dwawe. To se chego. Yeni ma ka to se ponga kama eti motere. Kama daken. Odo somba. La rivi modongo ni. Ela se mekinyala la so nya poda mara. Ariera kidogo. Ma karu moto koro tona ma iko ni rie. Adwana chwadra kidogo. Kadugo ko tayiro ka ke loke nyamnya mara. Wade gambale yemi viti mi marana. Iko ni sani na inegwe. Sani ani chuibo magwen ka nyeka ama boma machie. Tiena biyo mana ge chapa. Tien kuno de maber. Tien de maber mali. Kata ina dwana biya te ribodo maber ko ngeni na to ber ge wani gi machie. Wadu. Ondikini wadu. To ome Biblos barana wijo kawacho ni erwadu ka kiero riwo omeru cha ineno mowe madam dalacha iyo maramacha we riwo bo owe madam mauya owe madam neno ka inene wasumbi ni wete na moko ngora more tie dala no dirudore gichalama na ta no tero gari kachi gichalama na ta timno to be yo mono ko digo kachi endara kuduwa kutuduwa paya uduwa ge banda mano ngano ge panja ninje ya mkato ni ngano ni ene modwa no lo atera ngano ge panja kuzo domwana la haune yura ne yura ma omera weyo mali ndiri malich ndiri uketi kuome me mana no mwenyi lo to bi orete ne mana ni ma domwana odaka ni orundo retie odno alwa sechecha ojalo mana ka ojalo wachni okao ka ko bigo taw tuak male kae mano wach joka potino mano wach manyaka donji wach no nyaka donji ile jachiro wa nyalo gore kum ng'ato kosebedo ng'ama ni ma en koro nyidende matindo moneno ka ni koro gwen ma wewe ndio recha to tiyo ni mon prabi
Moko ting'o nyaka pi kodhi oweyo kumowe. Ko kendo ma tindo kendo ochiemo ni kendo nyaka jomoluongo ni wasabi. Omera. Dong itiere na koro komo gik. Obukore ni noting'o kata odhi kogik machiegni gi dala kama moneno dala ka kodu biga. Koneno kodu mani to wuonre nodoko fuele center to we nyako bud dala. Kata odhi oko simu. Odhi oko simu lal ka kodien. Owe nyako ka kungen ikor dala ni eno sabi. Ni kiki duogi. To bang' ndalo matin tara ma kolworre. Obera ngano se nyombo ma wange dogo nyom. Dog ni winjo ni tiere moko bwana moro no dhi pwani mwalo ka. To kodonjo pwani. To nyidende miyudo mineno jiromo go e kor gweng'. To odhi wuoyo ka tochi. To wacho dhi nyoro madam. To ka wacho to nyoro madam. To mok madam oyie gibiro. To makoro nobiro gine gari nyamburko Kani kia nowa, kia kuri iluongo nang'o? Kia Mombasa ma koni biro, kadi ni biro. Narok. Ok Narok, wuor mani biro ber. Karo negi wuothi moni lepiny. Onegi wuothi moni lepiny sibuor. Narok, ni koni. Kuma wawuoye koni. Koni winjo. Kadi biro kani petrol station maro kanyo to bwana no gari ine ong'olo to keto karmo mondo gari chamo do ga toti o e nyamburko ko wuok moketo mo chui to odok e gari mondo mor gari atoti yo ko luoro gari yupenyo nyaka jorit chukdar mane ni kanyo ni to madam ma biro go kacha kunena chukdar be okoneno Karo utimo mana ma ji Illuminati. Ji no bi alale. Ji no ko mana olelo wanga mo neno na tot. To koro ma timo rena de punda uta di tiela bichi. Omera masa ofu. Yo chuna koro biro no chune mo were. Kaka ane mo chune joma ni di punda uta di tiela bichi ko. Mano wachi gi. Mano gata tu buru timo mo sala. Siguro okrai. Wea nitie jomoko monego bedi biro nena mwalo kanyacha yeni ne giwicho na biro yeni ka biro e gweng' to dhano wigi chapni malik jomoko biro kata ni mondo mosa giwicho mana ni barakus nyakwaka ni barakus nyakwaka koro yeni sani dhano sepogo dala cha malik girita mondo adhi moko dwa kana no mosa Mosino kende Jabo malwete yo. Omera one area ni mose jogo nyaki moske tang ninge inyalo yuro ka lwete barre kimo mama barre iweni wuto ko bonge diene bongo ilweti apendi inyalo moso mi iweni ngato mosi gi legene ngato twati gi baw ngato legene omera to apendi yeni tiche mori are wacha diene do sigura abo wacha diene do abo no, that man, that's it, matter. I don't want Hey, man, no that. Go here. Go even money be. When I tell you, you chewing gum my card. Money get a chala. Hey, wake up one. You don't talk much to kill. If we can, we have to put you melons of a pie. Mopo, that's what you're doing. That's matter, That's matter. Mano that's matter. Mano di chiari. Mano di mi bilo me di se dire chungo mapuchi. Sigurookracha nini kuno bano tiap. Bacho kacharita malich. Kato ke chudo mera ke jema wan go ka de wabilo gimoro. Todo wado de yeti eso. To kono wala ajukni kiesa. Ajukni kiesa nuodigi. Kalo alato nika kuonto manyocha. Sukari bende mata kwa. Kuonto manyocha sukari kana mata kwa. Mera sani sukari manyocha jole namka. Yudo sukari te. Ma uyu wadu amokelo na. Ani ngana nyako kokata igare. Ilu wale kata Maria mara mara. Uredi akwata. Kwa ichama rufune. Arufune na kwa ichama mosmo. Afadhali njema madbe. Ichama kwa moda malangi. Okra sibuo. We aringa beyo.
Angeni pod wabiro duogo nenore. Lakini weche ma wacho odaro iketgi e pat wi. Madam mi manyi. Madam to nyaka manyi. Madam mi manyi. Nyaka manyi madam. Kik iluor. An ka sewacho ni ta wacho ni. Ngeni ng'ama ng'ama. Ya wuyo siko nomra. Hey. Ti. Ibiro nyombo karango. Oh. Ibiro nyombo karango. Gik moko biro. Ato siko ni mara giweche marono. Mara lecho chunge lewi. Mara pino, yom pino ni lewi. YouTube lewi. Pino nyalo kale wadu, odo nye goga koko kanyo. Mano onge. Jogo kik pimi kata gipimi. Kor gini kik gipimi style ma gima pimi. Neno which word, maki yie ni yudo na nyaki tuini. Nyathino nyalo dak kodi. Yeni gin kokeli kata korwa koni yeni chalo gi Kanan. Kata ne baba wuode wa noterowa Kanan. Lakini ka chalo Kanan. Ka gidonjo e pinywa ni, ngeni piny gi cha otimo chuodho. Ka koth ochwe to chuodho no kiwuok. To ka chieng' owuok, nego nyaka cham. Kare in Kech ni e gweng'no sibuor maka kelo ni madam no kod. En ka koro bede miler. In gi mitim koro dhiyo. Abia do e putani matin. Idwa temo loso cham. Akiani ang iduogo e lima seche moko. Ana duogo badani. Waringa bia ne joga ngeni koro gitiap. E pache kanyo girita. Ginyotni makudi ni manyotni bere. Ang'ama lich bwana. Sani ngeni ka chung to jopiny nyalo tera. Inyalo dhi. Anyalo dhi no. Inyalo dhi jakawuono. Inyalo dhi. Sani. Mato. Jack. Ene ami pus matin. Wa mi pus matin mui wado. Pus matin. Ngama ngata. Matin mui wado. Ngama ngata yi. Ngama wabati wa mang'ai. Oma inu wabati kod. Ngenda alamane wasomo. Akopi. Akopi. Ito ni kopa inya. Ito ni kopa. Ini kopa inya. Ini wane kopa. Ini kopa. Ni kopa nyaka construction. Ini kopa nyaka composition. Okra kibuo. Okra. Pod waneno weche. Weche go wabe lot. Inu wanere. Inu wanere nyaka baba. Wanere. Kuno mnado ngoma ni ng'ato osiko mane ni siemo ni kuno nieme. No siemo ni kuno ni sufuria. Kuno modo matin to ng'ani jatao mwinjo emane kela gimoro. Ng'ani la munja ka pok adhi maber. Manga machalo na. Wuonde ni kun manyocha ka. Ma adwa oro sani an gunya ungo. Odhi ocham mare me taon jomikati go ochama magi. Dano tu koda na. Eni tanto ke jiko be ungeka sa ina mo. Onde gilu. Akonga. Kata wanga pokalo wako to. Konga go gini. Eka die puto. Iyudo tek. Mau dana tu yawa ngato dang bukre. Udah dicuri. Nawas bate, ngato dang bukre. Alot na macam. Macam. Kik ngato tumbi, oko kanyo. Dia tu. Geno nyawu di no perde to karo duogo. Okay. Mau servi. Makuro. Kani ada camungano.
Mawat manyo tuite. Nah, kemudian dia winjo koka. Nama winjo tiang dia koka nyono. Ini ngatunya Pak Kapo. Video deh, kau biang. Kata wanga, bukan luar kotor. Mai, aku nggak kau gini. Eka dia putih. Iyo dote, mau, dan nanti kita ya wah, ngaco dang bukre. Udah dicuci. Nah, mate, ngaco dang bukre. Alot na macam, macam. Kita ngaco dugi, apa kanyo? Tidak tahu. Dia nyawa di nak pede, sekarang dua. Okay. Mau tapi, maaf kuro. Kani ada campur kanu. Mawat manyo tuite. Nah, kemudian dia winjo koka. Nama winjo tiang dia koka nyono. Ini ngatunya Pak Kapo.